Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke Mas Bro ya, jumpa lagi dengan saya Mas Bro ya. Sudah dengarkan Mas Bro tembakan burung cibleknya? Nah ini burung ada 3 ekor ini Mas Bro. Oke, ini mau saya pasang nih Mas Bro. Nah itu burung di atas aja deh Mas Bro. Pasang pelan-pelan ini Mas Bro ya. Terjun ini 3 ini Mas Bro. Saya buat nih. Wih, dah sini aja. Ini saya rapatkan ini kamera pemantaunya nih. Oke. Oke Mas Bro ya. Cuma terlalu cepat ini poinnya.
Ini dia beban keroknya nih mas bro. Wih, lamanya ini. Kotolan, baby. Ini. Wah, ini dia burung yang gacor ini mas bro ya. Udah kena pulut pun masih nembak aja. Tiga kan mas bro. Oke, terima kasih mas bro. Jangan lupa subscribe and like. Terima kasih.